Hai ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Anga na·simangna ru·utin video-ko tariatna gita man·jaha. Maina angni mobile nosto ong·ani gimin anga tariatna gita man·jajok video-rangko. Indake anga sakgipinni video-ko niemungba comment ka·na jotton ka·omangba comment ka·na mangba anga man·ja. Maina waikol mingsako sikdepon badiaba badiaba dingtang dingtang waikolrangsa ong·katangaiamo. Uni gimin na·simangna anga video-ko tariatna gita man·jajok. Uni gimin anga na·simang sakantikon kemako bi·chengna gita kusi ong·a. Indake anga na·simang nisoenggipa sakantikon kemako bi·chengamo. Da·alde anga na·simangna agan me·apako aganatna sienga, uni gimin na·simang chakchike video-ko niangbo. Aro ia video-ko nina skang anga na·simangko mol·molna gita kusi ong·a. Na·simang da·osa gital ong·engbana angni channel-ko, angni video-ko nichenggenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e, subscribe minggipako sikdepemungbana kosako kantirong dakgipa ge·gittam ong·katgen, uno kosakbatgipa kantirongko sikdepemungbana donangbomo. Jedakode anga na·simangna gital video-ko upload ka·o na·simang ta·rake niksona gita man·gen. Indake anga na·simangna da·o agan me·apa an·chingni pagitcham ma·gitchamrangni agangipa katta gitchamko aganatgen. Uni gimin na·simang video-ko niangbomo. Hai, video-ko a·bachengna. Number 1, chami tangna na·karek korek, sinok tangna purawek dawek. Miksongani, chiburing jikburingna mittino ka·sae dakgipa kam. Number 2, a·totko su·o a·mako kama, do·siko go do·mako nanga. Miksongani, chonako dako dal·aona soka. Number 3, mia misi ga·gong mande skan saljong. Miksongani mande mande skao pangchagrikani. Number 4, mia misi wa·pango ranga gama biltango. Miksongani biltango pangchakani ba bimchipani. Number 5, me·gam a·nok chana, dikil bi·sa ka, miksongani jekoba ma·drang chanaia. Number 6, a·kion a·matja, ikilon ku·tangja. Miksongani an·tangko onate aganani. Number 7, a·ko a·san o·kuja, nokko noksan rikkuja. Miksongani mamung kamna choliko gijagipa mande. Number 8, songna gro bota, nokna me·sam ola. Miksongani songna nokna gro ra·baa. Number 9, sokme kimka rongmiting, ja·ping gambari bokmiting. Miksongani me·tra dal·do bokmiting ba chadambe. Number 10, songo giting pangsani, nio mongma mangsani. Miksongani de·mitelani ba mitele aganani. Da·alni video-de iasan, changgipin re·baenggipa video-ko nitaina. Uni gimin a·bachengoni bon·aona chakchike nisoenggipa sakantikon mitelbea. Bye bye.